Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тазалыкез эскерон вить выль комплексъёс туннэ ёросъёсы кошкизы. Соосты сюрес вылэ Элькун тӧро келяз. Трасса вылысь автомобиль шуре бекмыляз. Сыӵе сценарие МЧС-лэн дышетсконэз ортчиз. Куинетӥ арзэ книга-журналъёс питранъёс вылын Завьял ёросэз котыръяло. Ёросын библиобус ужа. Егит удмурт гожъяськисьёс Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлы дэмланъёсын вазиськизы. Табере радызъя. Тазалыкез эскерон вить выль комплексъёс туннэ ёросъёсы кошкизы. Элькунын бадӟым саклык висъяське калыклы эмъюрттэт басьтыны луонлыкъёсты будэтонлы, висёнъёсты алон ужрадъёслы. Интыысь интые ветлӥсь эмогетъёс та ужын туж юртто. Кытчы келямын выль техника, тодэ Елена Плотникова. Интыысь интые вуылӥсь мобильной эмогетъёсты Россия азьмуртлэн Владимир Путинлэн кичӧлтэм «Здравоохранение» йӧскалык ӵектос улсын басьтӥзы. Соос пичи гуртъёсын улӥсьёслэсь тазалыксэс эскерон понна чакламын. Выль комплекс вуиз Алнаш ёрос эмъяськонние но. Машинамес регистрировать каромы уже вторнике ни, 3 ноябре, ой, 3 декабре. И дась луомы потыны 4 декабрысен уже гуртъёсы потаны. Графикмы уже кылдытэмын ни, фельдшеръёс уже тодо ни, кыӵе населениосыз кыӵе гуртъёсын люканы. Соин ик мон малпасько, туж калыкмы шумпотоз шуса, таӵе ваньлыксы вань шуса. Алнаш ёросэз сяна, эшшо ньыляз ёросъёсы выль комплексъёс келямын. Таӵе мобильной огетъёс 2017-тӥ арысен ини элькунамы уже кутӥсько. Туэ соос ваньмаз ик ёросъёсын ужазы. 100-лэсь ӧжыт улӥсен гуртъёсы эмчиосын бригада 500-лэсь трос пол вуылӥз. Озьы 5000-лэсь трос мурт тазалыксэ эскериз. Огетъёс туала куронъёслы топась эмтӥрлыкъёсын узырмытэмын. У каждого гражданина, проживающего на территории республики, даже в самом отдалённом районе, должна быть возможность вовремя пройти диспансеризацию и диагностику. Александр Бречалов озьы ик пусйиз, элькун азьын ужпум сылэ ФАПъёс пуктон ласянь но. Со сяна, лэчыт югдур ӧнерчиосъя, но та ужпумъёсты одно ик сэртытэк-пертчытэк уз луы, пусйиз Элькун тӧро. Нош эмогетъёс ласянь ке, та ар пумозь элькунамы эшшо кык выль таӵе комплекс вуоз на. Елена Плотникова, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов Дмитрий Медведевлэн элькунысь мерлыко приёмнаяз калыкез пумитаз. Одӥгез бадӟым ужпум вал гуртъёсы газ кыскон. Удмуртия гурт интывылъёсты азинтон федерал программая вуоно арын 600 миллион манет басьтоз. Со пӧлысь газификацилы но висъяськоз. Чагыр эстӥськонлы кулэясько Яр ёросысь Бигра гуртын улӥсьёс. Газ гумыос кыскыны проект дась, но сое быдэстыны 23 миллион манет кулэ. Поселенилэн сыӵе коньдонэз ӧвӧл. Юрттэт курыса, отын улӥсьёс общественной приёмное лыктӥзы. Ярослав Семёнов оскытӥз, элькун юрттэт сётыны дась. Депутатъёслэн ёрос но кар приёмнойёссылэсь ужзэс выльдон кутске. Соос быръисьёслэсь куронъёссэс тросэн кутыны, соосты быдэстонлы бадӟымгес саклык висъяны кулэ. Со понна приёмнойёслы многофункциональной центръёслэсь амалъёссэс уже кутыны ӵекто. Калык тоже мед пыроз отчы, чтобы аслэсьтыз предложениосэс мед сётоз. Кытын большегес, наверное, маке лэсьтыны кулэ. Со ик сюресъёс бордысен, кытчы в первую очередь лэсьтыны кулэ. И соку, куке ӵошен ке кутылӥмы сыӵе решениосты, наверное, уж пайдагес луоз и большегес умоез луоз асьме элькунын. Ижкарысь Эграе нуись трассаын Селычка черкогурт палан автомобиль шуре бекмыляз. Сыӵе сценарие МЧС-лэн дышетсконэз ортчиз. Спасательёс котькыӵе учырлы куазьлы дась луыны кулэ. Пыр-почгес дасям адӟытонамы. Сиренаен юрттэт сётӥсь машинаослэн куараоссыя валамон ни, Эграе нуись трасса вылын шуэрес учыр луиз. Сценария ДТП-е сюризы куинь автомобильёс. Одӥгез машина выж вылысь шуре бекмыляз, пассажирлэн машинаысь потэмез уг луы, ӧсъёсыз пытсаськизы. Юрттэт сётыны дырто водолазъёс. Будут силы течения отстропить автомобиль для того, чтобы его не сносило течением. После этого водолаз был спущен, после стропки водолаз был спущен, он проник в отсек автомобиля, нашёл там одного пострадавшего, был он извлечён. Пострадавший, к сожалению, оказался условно мёртвым. Таӵе шуэрес учыръёсын валтӥсез — дыр но спасательёслэн ужаны быгатэмзы. Таяз радэ, кылсярысь, микроавтобусысь адямиослы ӝог потыны юрттоно, ӝуась машинаез кысыса вуттоно вал. Туннэ нуналэ кулэ ми луыны всегда дасесь сыӵе югдуръёслы, шуг-секыт югдуръёслы. Соин ик туннэ мероприятие, кудӥз учениос ортчытӥсько, значит, милям ёрос территориямы туж кулэ мероприятие, потому что адямилэн улонэзлэсь дуноез номыр но дунне вылын ӧвӧл. Ӧнерчиослэсь дышетсконзэс эскеризы вылӥысен но. Беспилотникъёс мониторинг ортчытӥзы. Берло ини гожтэм видеосъя спасательёслэсь ужамзэс эскерозы. Мар шонер, кыӵе шекъёс, мар бордын ужано на. Таӵе секыт югдуръёсын сак но огкылысь ужаны быгатыны кулэ эмчиос, полициысь но МЧС-ысь ӧнерчиос. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Спасательёслэн туннэ эшшо но бадӟым сюлмаськонзы вань. Эстӥськон вакыт вуэмен тылпу потонлэсь утиськон. Бадӟым алон уж мынэ элькунамы, калыклы тодазы вайто эстӥськон куронъёсты. Алон ужъёсын спасательёс гуртъёсы потало, калыкен кенешо. Кыӵе техникаен ветло Завьял ёросысь МЧС-ын ужасьёс пыдлось гуртъёсы, Светлана Добрякова вералоз. Электрические приборы, когда уходите из дома или спать ложитесь, их обязательно обесточивайте, чтобы они потом вас не подвели. Ну, это, конечно. Газ. Завьялысь спасатель Александр Князев Байкузё гуртын улӥсьлы тодаз вайытэ тылпулэсь утиськон куронъёсты. Малпано ке, ваньмыз валамон, но ӵемысь чакласькыны вунэтӥськом. Кылсярысь, ёросын берло укмыс толэзь ӵоже 200-лэсь ятыр пожаръёс вал. 47 пол гурен эстӥськон дыръя, 54 пол электроприборъёс сэрен, 115 учыръёсын тылӝуэн чакласькытэк выремен. Таӵе алон ужен спасательёс котькуд нунал кадь потало черкогуртъёсы библиобусэн ӵош. Библиобус озьы нимаське гуртысь гуртэ ветлӥсь лыдӟиськонни. Всё сдали, можете выбирать или пока там некуда пройти. Да пройдём. Библиобусъёс юри пыдлось гуртъёсы вуылон понна малпамын. Завьял ёросын та дыре 33 гуртъёсын лыдӟиськонниос ужало, 90 палаяз соос ӧвӧл. 10 сюрслэсь трос адямиос, мар со библиотека, уг но тодо. Со понна ик Завьял ёрос лыдӟиськонниысь ӧнерчиос лыкто доразы. Синмы адӟемысь дугдӥз но, тани та хоть подарок книгаосме сётоно шуыса. А асьтэос лыдӟиды вал-а сое ваньзэ? Лыдӟи, лыдӟи. Лыдӟеме лукым. Тани милям ӟуч нылъёс чиньыосты ветло татчы книгаослы. Монэ но кыскизы ини, вайизы татчы. Тӥни озьы библиобусысь ӵектоно книгаос но журналъёс асьсэлэн ик калыклэн кузьмаськемез. Нош валтӥсь фонд лыдӟись куремъя кылдытӥське. Мае куро, сое ик ёрос лыдӟиськонниысь ваё. Сегодня взяли очень много романов. Популярностью у нас пользуются такие книги, как Даниэла Стил, Олег Рой. Быдэс ёросын популярной луиз ини ачиз библиобус но. Возьмало школаос, нылпиос понна ӧнерчиос викторинаос ортчытъяло. Возьмало колониосын но. Дырыз дыръя уг вуо ке, ышто, озьы ик арлыдоос но. Самое интересное, что если ты не приехал вовремя, они могут позвонить тебе в выходные домой в любое время суток. Где вы? Куда вы пропали? Поэтому, да, мы очень рады, что появилась такая машина. Мы нужны, мы востребованы. Тани куинетӥ арзэ книга-журналъёс питранъёс вылын Завьял ёросэз котыръяло. Элькунамы таӵе библиобусъёс кык гинэ, мукетыз Эгра ёросэз котыръя. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Иворъёс». Выль кат. Чус улон вакытъя закон ужаны кутскоз Удмуртиын 15-тӥ толсурысен. Тодады вайтом, кат Кун Кенешын куарусёнэ кутэмын вал. Катъя шып улон вакыт ужан нуналъёсы 22 часысен 8 часозь юнматэмын, нош кӧснуналэ но арняе 23-ысен 9 часозь аляктыны уг яра. Та тупатэм часъёсы уг яра черекъяны, шуланы, крезьгуро инструментъёсын шудыны, лэсьтӥськон ужъёс нуыны. Озьы ик катын 13-ысен 15 часозь чус улон часъёс но юнматэмын. Ватсалом на, Россиысь 35 улосъёсын таӵе катъёс кутэмын ни, Удмуртия 36-тӥез луиз. «Удмурт детектив», литературалы сӥзем фестиваль, удмурт кылбуръёсын видеобичет. Таӵе дэмланъёссэс но ӵектонъёссэс веразы егит гожъяськисьёс. Соос Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсен Сергей Смирновен пумиськылӥзы. Пыр-почгес Вероника Ваулина вералоз. Проходите, присаживайтесь, рассаживайтесь. Кӧня ке дӥсьтытэкгес бӧлетэ пыро, но дӥсьтыса верало егит гожъяськисьёс ас малпанъёссэс. Алина Крестьянинова туэ «Тавридаен» 500 сюрс манет грант утӥз. «Кибит лаборатория» ӵектосэныз егит нылаш Сергей Смирновез тодматӥз. Ӵектос улсын куинь нунал ӵоже егитъёс пӧртэм литературалэн ӧръёсызъя тодон-валан люкалозы. Тужгес устооссэ бичетэ люкаса книгаен поттозы. Литературной лаборатория «Кибит», со милям феврале ортчоз ини. Ми шедьтӥмы ини куд-ог дышетӥсьёсыз, соин ик вазисько юрттэт курыны, вайыны со дышетӥсьёсты. Кылсярысь, милям Кореяысь берыктӥсь кышномурт вуыны кулэ но Екатеринбургысь драматург, критик Москваысь. Соин ик оскиськом, юрттозы шуыса. Юрттэт одно ик шедьтом, оскытӥз кивалтӥсь. Озьы ик Сергей Смирнов Богдан Анфиногеновлэсь но малпанзэ быдэстыны кыл сётӥз. Со егит гожъяськисьёслэн кылбуръёсынызы видеобичет лэсьтон. Малы ке шуоно, со необычный уж, со, малы ке шуоно, трос книгаос, трос кылбуръёс, но именно соосты возьматыны кыӵе ке но чеберлыко амалъёсын, чебер картинкаен, чебер звукен, со совершенно мукет эффект луоз. Мед тросгес но интерес луоз именно удмурт литературалы. Удмурт литератураез азинтонъя малпанъёссы сярысь веразы мукетъёсыз но гожъяськисьёс. Литературалы сӥзем фестиваль, удмурт детективъёсты но мукет жанръёсты азинтонъя премиос радъян. Кыӵе ке но стимул одно ик луыны кулэ гожъяськисьёслы, солэн ужезлы ӟеч доры, учкись доры мед вуоз шуыса. Али сыӵе луонлыкъёс туж ик трос ӧвӧл, жаляса верано. Вот, нош потенциалэн авторъёс вань, мон малпасько. Нам очень важно сохранять не только культуру и традиции, но и сохранять, конечно, то, что является носителем этой культуры, основой этой культуры, а это как раз, собственно, язык. Именно благодаря таким людям, как вы, есть будущее удмуртского языка, есть будущее удмуртской культуры. Сергей Смирнов дэмлаз на Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмон но Бадӟым Вормонлы 75 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсы ас малпанъёссэс пыртыны. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Венгриын Россилэн нуналъёсыз ортчизы. Удмуртилэсь узыр лулчеберетсэ отын возьматӥз кырӟанъя но эктонъя Анатолий Мамонтов нимо «Италмас» ансамбль. Удмуртиысь артистъёс мадьяр учкисьлы ӵектӥзы удмурт но ӟуч кырӟан-эктонъёсты. Будапештысь «Вигардо» концерт залын возьматонзы часлэсь кема кыстӥськиз. Номеръёсы пыр асьме артистъёс удмурт но мадьяр калыкъёслэсь вашкала выжы герӟетъёссэс, матын луэмзэс возьматыны тыршизы. Соин валче Россия но Венгри кунъёслэсь эшлыко луэмзэс возьматӥзы. Инвалидъёс пӧлын нырысетӥ элькун шудонъёсты ортчытыны Удмуртия дась. Со сярысь веразы туннэ сӧсыръёслэн калык куспо нуналзылы сӥзем ӵошатсконъёсты мытон ужрадын. Элькун шудонъёс Парадельфи шудонъёсты азьланьтозы. Асьме элькунын гинэ ик таӵе шудонъёс ортчо, кылем арын, тодӥськом, международной шудонъёс парадельфийской татын ортчизы бере, трос юанъёс вал, а луоз-а азьланяз мар ке но шуыса. Вот асьмелэн глава сыӵе решение принять кариз. И соин ик та шудонлы, мон малпасько, ми ваньмы дась. Нырысетӥысен куинетӥ толсурозь Ижкарысь пӧртэм площадкаосын тямыс номинациосъя быръён туръёс ортчозы. Котькудаз мылкыд карись инвалидъёс дунтэк пыриськыны быгато, нош со чакламъёсъя 400 адями. Шудонъёс йылпумъяськозы куинетӥ толсуре бадӟым гала-концертэн. Отын проектэ пыриськись вань адямиос быгатонлыкъёссэс возьматозы. Туннэ следж-хоккеен шудонъя Россилэн сборноез Канадае кошкизы. Отын дуннелэн чемпионатэзлэн эшшо одӥг люкетэз луоз. Солэн йылпумъянъёсызъя тодмо луоз, кин пыриськоз 2021-тӥ арын дуннелэн чемпионатаз. Командаос кужмоесь, соин та пумиськонъёс но ӟырдыт ортчозы. Отын точно луоз Канада, Америка, Россия. Кемалась ум шудэ сборной командаен, командаен Канадаен и Америкаен, кызьы ми шудӥськом соосын. Чемпионатом мира, дуннелэн чемпионатаз в 21-м году луоз. Группа А, отчы готовиться каром. Ми вормом и Китай, Южная Корея тоже вормыны быгатом. Сборная Канады и сборная Америки, соосын кемалась ум шудэ, кутскыны кулэ соосын именно шудыны. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.